Te ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te ecche mui toma idu elung ikko puron video, hintu mui nuo guri review guribatte ecchonge. Ei ganno nangan olode Um Um Pani, Live Dishoom se channelot release oyede 11 April 2023-ot, tar mane ek bojor puron olo, gelle bojor upload oyede ei ganno. Ei ganot sejjon leading gocchon, bego first-e lead gocchede olode Dangu Antar Chakma ar Dangubi Bondona Chakma. Tar poredi side actor actress tara olakke Dangu Jibon Chakma, te nije producer bo, ar Dangubi Sajoni Chakma. Singer un olakke Dangu Hiramoy Chakma, tar interview an sani tumi no sode hamakkai gurinei seyo, mane ei video bo description ot ta interview link an mui di dim. Tar poredi ar singer bo olode, mile singer bo olode Dangubi Pinky Chakma. Tara dijone gele mane hamakkai guri gano hit oi, ar hit oye, hintu aro bej views pana dorkar elo, but tobu thik age, 16 lakh views. Ganno jon ek bojor oye, te mui aja gorong tumi hamakkai gurinei ei video bo seyo bol. By chance jani no sode oi sale ei video bo description ot se gano link an mui di dim, hamakkai gurinei seyo bol. Te mui aja gorong tomaro monot pocche bol ei ganno. Te ei ganno olode item song, ha, gelle bojor ba ek di bojor mane sangadik gurinei craze olode Tripurat item song, jindi jedo sat item song, thik age? Te item song otte se tumi interview sunyo bol mane, gotte se tara pressure pore mane sangadik gurinei hoito pan, karon ekkore de mane gano shoot gora pore, senotte tara sangadik hoito pan. Jai hok, mane ei ganno item song. Ganno start obar agedi ekkan tara message don. Siyot hi oi mane Dangu Jibon Chakmare mane Dangubi Sajoni Chakma te pijor olode bile tui more homole lobe. Te de hoide ekka sauri pang, sauri pebai tore lom. Te sik gurinei milebo tare 5 bojor song bachchai. Te 5 bojore morotto je saguri no pai. Te 5 bojor poredi te milebo hoi, sale mui tui tore mui bachche riyong, holo bachche te mai, sale mui mane iri jang no tore. Te sik gurinei te iri jai oi. Thik age? Te tar poredi hi oi, ek bojor poredi morotto te mane daku oi oi. Daku oine te mane milebore duri nejai oi. Ei se duri nejana se iyot mane jikke Bollywood style-ot jikke gurinei mane daku muddi mane actor actress najonni mane side actress sikke gurinei tara Dangubi Bondona Chakma aro Dangu Antar Chakma tara nachonne. Tara performance-an sangadik gurinei dol oye. Tara costume, dance sequence, seni bekkani tara mili janon bari gom lage. Te poredi hobor pang guri song sangadik guri hoito peyon, thik age? Te jai hok, hintu dol oye. Te views sangadik guri tara pana dorkar elo, no pan sedok. Tobu thik age, 16 lakh views, hintu ek bojor aro bej views pana dorkar. Anyway, dol performance, bari gom lage. Ekkena hi mane dakubo tara duri nejai, tara milebore bani thoi, seyet mane najon, ei seyet te milebo mane soran pene pe, te mane morottore mane suri mare de, mare felai. Te sik gurinei mane gano sej oi. Te bhei bon lok, ibe olode do gan, ganor review mui dilung, thik age? Te se gano hisebe ami segelong. Hintu ei gano moddhe ekkan mane strong message age, ei je tara jiguri pattern sikuri guri mane morotto daku oyon. Te ek nombor hoda olode ikkunu mane dole gurinei ami ene hard work gorle, mon di lega pora sunile, borjono hoda sunile, ami hamakkai gurinei ami success obo paribong. Te ek nombor message an olode siyan, tumi jane dole gurinei poro, dole gurinei tumi doctor, engineer ba je hono hamot paro, artist to je hono gom hamot oto, ar tumi mane success ole mane tumi dol toma girlfriend o peba, dol mogo peba, grittiyo jole jebo, tomar hissu dagu na dorkar na hissu noi. Karon poverty is the mother of crime. English-e ekko proverb agede. Jokkani crime oi, jokkani duj oi mane siyani bek mane guribottun oide. Manye heno pele mane te manuj habor noi, manuj heno pele te sur sur goron noi, sikken noi oide mane. Te iyot do sik gurinei gano message don mane. Dole guri mon di puri mane te jani tor sauri pedo, milebo tara iri no ginun noi. Tobu iri jiyo, iri jiyo, te se mane move on ona dorkar elo. Tara hi dorkar pocche mane edok mile pagolot purana mane daku na, daku ne tara te suri putoni te muri jiyo. Te ibe do kahani noi, real life-ot bohut oi sekke kahani mane. Tumi mane se Set Max siyani tumi sogo, TV channel-ot sogo mane Savdhan India, se program-ot mane Crime Patrol, ei hikke mane crime se sik gurinei. Te ama Chakmatte mane sonotte tomare ei video through di mui message dibar sang, mane mui uri dibar sang, bana mile gano bile noi, ekdom dole gurinei mon di mane lega pora guriba, lega pora no loi je haman guriba, dole guriba, ekdom crime no guriba mane, mind an fresh thoba, jodo goro sat, jiyan debo gane ami siyan khushi guri thele olor mane. Amare Bhogoban Buddho siyani sekei diya mane. Jodo ami hoyto besi siyani olode amar desire, amar mane greedy, amar je mane mone hoide mane lub, lub mane amare mane hoyto habai di. Thik age? Jemon ki mor phone hotte ikkunu America jebar mane hintu mor tenga nei, jeno hor, jeno hole mor puran budup budup gore noi. Te mui je hoyto hotte hi jone hoyto hor na America mane jeno hoyto adon na hona hoyto adon. Mor jebar phone hor, mor tenga nei, mui jeno hor, more hoyto hotte. Sonotte te jani jani mor jebar mone no hoi, lubpan no thele man, icche no thele, finish. Na rahega bas, na bajega bansuri, se Hindi di siyan hone sane, icche no ole hissu nei. E sonotte mane, jiyan no age, jiyan age sane dole uri thebo, bonde thebo, tomare siyan message dibar sang. Lok aja gorong tumi ei review an gom piyo bol, judi gom piyo de sale ekkena like, comment, share guri diba. Ar judi first time iccho de channel dui guri ekka channel subscribe guri diba. Tar poredi tomare hobar sem je nahi tumi interview series jono sode ama Chakma artist to se interview series tumi seba, ei video bo description ot mane mui di dim, hamakkai guri click guri seba oi. Te lak pebong next video bot, sokko bye bye, take care.